Tu non mi dovresti nemmeno guardare Se provi a vederlo un'altra volta, quella Ti giuro che ti accita Che stai dicendo, papà? Vostro figlio è venuto a fotto d'indagza nostra L'onore di mio fratello Sandro è stato oltraggiato La guerra Non piace a nessuno Ma voi lo sapete che cosa è la guerra? Prima una Poi l'altra Poi l'altra E dovevo proteggere io Poi l'altra E dovevo proteggere io Poi l'altra Poi l'altra Poi l'altra Poi l'altra